Karbi Anglong Development mate chingthur-olo pu Karbi Anglong Autonomous Council atum kaiketa ade angchun kaningje ponver titi. Bonta ahokpet alam langdamlo pulote Karbi Anglong ko-an chingthur, chingthurthe ma ke rat atumsi theklong phronglo. Lason thakthaksi Dhansing Engleng arong ta isilo. Langdam sinang, ningkan pharo sose rong chokimdet aphi ta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen tovar mesen pipon thekthelang. Laso ajok rong isi arat thurpak pen methang arong atovar kacheselam asai dengpon nangkoklo. Lasonsi lakha ingkoi ra isi Borjan constituency keparlo Naharjan Dhansing Engleng arong pining aningkan ningkan pharo sose arong chokim chobochedet aphi ta mesen atovar chelengdun longlelang. Bangso ajok pini adap porphai throksi apor pen Dhansing Engleng arong isi thurpak pen rong along kacheleng atovar kachethok asai kedengpon pusi birta ripdunlong. Dhansing Engleng arong asar Sem Engleng gaonbura lapen Sarkari gaonbura Sanjeev Engleng atum pen chepatirpi ponsi rong isi aphan pen chingvai ponsi rong along tovar kacheleng kesung ajok methang akhei adat pen rong isi chirung chereksi tovar kacheleng asai cheklem ponlo pusi pachini. Ilitum Naharjan Dhansing Engleng arong ko-an ha, 1922 pen non 2022 ano ningkan pharo ta langdam te ningkan pharo ta soselo. Sitame kethe keding atum ta jo nangmatha tha nelitum aphan Naharjan Dhansing Engleng arong arat atum aphan ali ko-an kedam kevang do. Lasi nelitum chiningri iklo nangkerapji aphan council kedo atum aphan kethe keding atum aphan chiningri iklo, Dhansing Engleng arong arat atum aphan ali nangnaipi nangrapji pu nelitum kethe keding. Labangso atovar kave pen jasemet osomar atum lo kacharli kedam kevang lapen keso ke-un-e kacheponji aphan anta akesung chetong nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan Naharjan Dhansing Engleng arong kacheleng atovar prapjin pen nangselam pivek tha pusi rong arat atum kachiningri pon. Women atum kaningje pen ta ahoklo, 1922 pen dak establish Naharlangso ba Naharjan Dhansing Engleng area along, Terang arong lapen Bey arong ladak do, parong thom, parong phli do. Sitame nonpu anta ili Karbi Anglong Council pen pu alam abang thang dak Naharjan aphan thang akerap ta avelang. Lasi nonpu an ke ningkan pharo ta kesose ansi ningkan pharo ra ningkan isi bak ta nangkepleng thu anlo, sitame nonpu pen ta council ahin pen thang akerap ta chetheklongle. Non la tovar ta lang-oi, nelitum jongjung adon aphai chirungsi non la tovar. Neli pini arni Dhansing Engleng arong pen chiningri Kating Lengpi aso angjirlo neli ke. Kengkha kengki neli jo seta ali chobonaidun. Gari dam ave, ajan ave, nelitum oso kebi kethe school dun, school kedam ta, ali kedam ave, ajan ave, gari kedam ave. Aso alam hi nangliphan nangchiningri, kardom. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.